Þegar Mína hóf þátttöku á barnaþingi SOS barnaþorpanna var hún mjög feimin. En feimnin hvarf þegar hún tók þátt í götuleikhúsinu þeirra. इस नाटक के आखिर में आप लोग देखेंगे कि किस प्रकार एक माँ ने अपने बच्चे की जिंदगी बर्बाद होने से Götuleikhúsið notaði til að segja fólki að það ætti að senda börnin sín í skóla því að menntun mjög mikilvæg. पैसे की तो कोई बात ही नहीं है। सरकार ने पहली क्लास से 8वीं क्लास तक बच्चों के लिए किताबें, मिड डे मील और जो लड़की 2 किलोमीटर दूर से आती है उनके लिए साइकिलें प्रोवाइड करा रखी है। तो अपनी बेटी का दाखिला हमारे स्कूल में करा दो। Þetta fátækrahverfið á svæðinu. Hér mörg vandamál. Fólk sendir ekki dæturnar sínar í skóla, bara syni sína. Sum börn fá ekki tækifæri til að læra heima eftir skóla því að foreldrar þeirra láta þau vinna. Foreldrar þeirra gera þetta til að fá meiri tekjur. Þeir vilja að börnin þeirra afli tekna. Barnavinna á sér stað hér. Mína segir frá því að margir hunsi þau þegar þau sýna leikritin sín. En sumir hlusta vel. Þau sem hlusta breyta hugsun sinni talsvert. Þau reyna eftir bestu getu að ná til allra. Pössum upp á að öll börn geti nýtt rödd sína.